Mreḥba zzi-wen seg ujdid ɣer ttiɛad-nneɣ n Mreḥba, aql-aneɣ newweḍ ɣer nnubt taneggart, lweqt belxef yettazzel. Nnubt taneggart ay lli f lumuṛ yettqissen ccna, akked ucennay-nneɣ, amek i d-nenna deg umezwar, Sufyan Tagzut, netta yeǧǧ seg icennayen imeẓyanen, yellan ncallah ssewjaden bac ad issufeɣ l'album d ajdid. Lḥaǧ Tazɛimt, yeɛni yessexdam ɛiṭa lmandol neɣ lgitar, u tani ɣer sawal, la voix Tazɛimt, hamu. Mass Sufyan, azul fell-ak, mreḥba zik. Azul fell-ak a gma Nabil, azul akk i wid i ɣ-d-ittwalin. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i leɛraḍa-nwen. Mreḥba zik. Aṭas, aṭas i Rebbi ṣṣeḥḥet, mreḥba zik. Sufyan, keččini, Allah ibarek, tura mazal d ameẓyan, d imzi. Kun ad teḥkiḍ amek mi tkecmeḍ di ccna, amek lami ufiḍ liman-ik jar n lgitar d Voilà, nekk deg temẓi, en fait, deg temẓi ufiɣ-d baba ixeddem lɛud. Mačči di temẓi, c'est comme amecṭuḥ. Voilà, tura mazal 4 ans, lliɣ xeddmeɣ la percussion. J'étais percussionniste, akka xeddmeɣ si baba deg uxxam. Baba d acennay, d afennan? Non, xaṭi, netta ixeddem beaucoup plus pour le plaisir, deg ṭufrara et tout. Donc après, yesseɛlem-iyi-d lbuka. Après uɣaleɣ la guitare, taṣebḥit akkagi. Après cwiya d amandol. Bac uɣaleɣ ad yefka-yi-d lɛud, après netta iruḥ ar din ar Fransa, yeǧǧa-yi-d lɛud, kemmleɣ akka, voilà. Yefka-yi souvenir, u ma mačči voilà, kemmleɣ akka, c'est tout. Donc baba-k netta tuɣ-d d tsurift tamezwarut bac ad tkecmeḍ di Voilà, netta i yerren déjà la musique. Jamais cfiɣ ḥefḍeɣ akk la musique. Lɛud ḥefḍeɣ déjà. Uci-agi acu iɛawen-ik bac ad tebdiḍ ɣir xedmeḍ les instruments berk, neɣ tebdiḍ tcenniḍ ccna? Bdiɣ xeddmeɣ instrumental, parce que lliɣ percussionniste. Xeddmeɣ derbuka. Donc après bdiɣ xeddmeɣ daɣen cwiya la guitare, taṣebḥit kan akkagi ḥefḍeɣ. Ad ḥerṣeɣ lxiḍ, ad iṭṭerḍeq, ad ḥerṣeɣ. Donc après, asmi yuɣ-iyi-d le premier mandole d aglaw, din i bdiɣ ḥefḍeɣ akka ccna, yesḥefḍ akken une chanson Ḥamiduc, cfiɣ-d akka zik. Voilà, din i bdiɣ kecmeɣ deg ccna. Tura xeddmeɣ, uɣaleɣ xeddmeɣ musicien, en même temps chanteur, voilà. U tani, seg mi tebdud, tcennud di tmeɣriwin, akked yimeddukal-ik, anda? Voilà, bdiɣ ttruḥuɣ déjà nɛak d lexla. Ḥefḍeɣ akka gar les jeunes akk timeddukal-iw. Après, sina organizin-d yiwet la maison de jeunes dinna ɣur-neɣ, organizin-d un gala. Ɛerḍen-iyi-d, win le premier gala n Daglaw. Bdiɣ nna après, j'ai eu des contacts akka un peu partout, ttruḥuɣ ttɣenniɣ, voilà. Acu din, ass amezwaru ma tɣenniḍ, acu d-nnan imeddukal-ik, d twacult-ik? Alhamdoulilah, ils sont satisfaits parce que déjà dinna le village n Dagla-nneɣ, donc imi ẓran taddart, ẓriɣ leɛyaḍ akk, voilà. Alhamdoulilah, ça va. Ktacfen-d. Voilà, avant, ẓerren-iyi-d kan akka deg lexla, ad ruḥeɣ s tgiṭart, ad d-uɣaleɣ axxam, c'est tout. Donc, tuɣ sewjed liman-ik mliḥ, ma tkecmeḍ, sewjed liman-ik mliḥ. Voilà. Hud lḥaǧt yelhan aṭas, acu, ad nezmer ad nsel yid-k tura, oui, je vais essayer un extrait, une chanson Ḥasen Ɛebbasi, Ccbaḥa n tmurt-iw. Ccbaḥa n tmurt-iw. Voilà. Maɛlic. Tmurt, nekni nella deg novembre. Voilà. Ccbaḥa tmurt-iw tezzen, ḥemmlen-tt lɛibad merra. Kul lxir deg-s yewjed, sser, nnif d lḥurma. Muḥal a mmi-s ad yagad, muḥal a mmi-s ad yagad, muḥal a mmi-s ad yagad, ma isuɣ yes-k tmurt. Muḥal a mmi-s ad yagad, ma isuɣ yes-k tmurt. Ay sin-it idurar-is, rṣan deg-nni ɛellan. Yefka Rebbi ṣṣeḥḥa, Sufyan. Nsel-d i wawal, Allah ibarek, icebḥen, u neẓru belli tani ḥekmed mliḥ di lɛud-agi. Voilà, parce que xedmeɣ beaucoup plus musicien, que ce soit studio neɣ la scène. Donc, yefsus lxedma akka, ma Xaṭi, ça va. Xedmeɣ avec les chanteurs akka jdiden, que ce soit les anciens daɣen, llan wigi mi xedmeɣ akka studio, donc voilà, branché beaucoup plus en tant que musicien. U tura, li tessewjad, tesɛiḍ l'album, ur tesɛiḍ ara, amek? Oui, aql-i nessewjad, aql-i en pleine composition, ad k-d-iniɣ kecmeɣ ar studio, mazal ur kcimeɣ ara. Donc, aql-i nessewjad deg-s, mi walaɣ kan yettwahegga akkit, y avait un bon travail, donc ad kecmeɣ ar studio ad enregistrer, voilà. Acḥal n taɣucin li tebɣiḍ ad Ma sebɛa, sept chansons. Sebɛa, les thèmes-nsen acu, les sujets? Cwiya f tayri, cwiya f ddunit, cwiya f zzher. En hommage daɣen i tlawin, voilà. Keččini yuryin les paroles, neɣ mana? Illa win i xedmeɣ nekki, illa win i d-kan akka, ama d imdukkal n baba, ama d les poètes, ama. Voilà, donc, deg le sens-agi, ur sɛiɣ ara le problème. Llan des poètes i d-isproposin nutni, donc, nekki kan i iɛeṭṭlen ur d-ssufɣeɣ ara. Tesɛiḍ ara aɛewwiq di tarrayt, akka? Voilà, sɛiɣ ara aɛewwiq, voilà. Tura, mazal ur kcimem ara di l'enregistrement, ur bdim ara? Mazal, xaṭi, mazal ur kcimem ara si studio, aql-i nettkompozi kan, voilà, ttezziɣ-d akk fell-asent. La tverifyem di les textes-nni, Voilà, nettvérifié, tawa même f les poètes-agi i d-qqareɣ akkagi, ttrektifyin-iyi-d, il y a des textes akken, anda yettɣalaṭ deg umeslay et tout, ttrektifyin-iyi-d nutni, voilà. U daymen s lɛud, neɣ acu style? S lɛud, s lɛud, toujours. Voilà, s lɛud. Lɛud, lxaṭer yexfif aṭas fell-ak, tḥemmleḍ? C'est pas, pourtant, bdiɣ deg lmandol, bdiɣ deg derbuka, mi ufiɣ-d iman-iw, ça fait 7 ou 8 ans akka tura, nekk deg lɛud. U lɛud tani yesɛa lfenn-is, azal. Voilà, ḥni nesɛa un instrument triste. Ad nezmer ad nsel tura? Ad nefk ad d-l'extrait ɣir s lɛud. Xedmeɣ akkagi, un petit extrait kan bɛid. Tanemmirt, ad yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, Sufyan. Donc, lɛud iwala d tudert-ik akka, ɛiceḍ yid-s. Voilà. Anda ruḥeḍ yid-k lɛud. Voilà. U di domaine-agi n ccna, mana icennayen imeqqranen i tḥemmleḍ keččini? Ḥemmleɣ beaucoup plus akkagi Brahim Ṭeyyeb, Ccix Ɛebbas Ayt Rzin, Dda Crif Xeddam, fell-as yeɛfu Rebbi, Takfarinas, voilà, les anciens et tout. Tout ce qui est oriental kabyle, les anciens. Meqqran, ḥafeḍ-asen, tɣenniḍ, tcenniḍ? Xedmeɣ musicien akkagi, les anciens chanteurs akkagi, am Dda Yidir Akfadu, Qasi Busad, Ḥusin Debza, voilà, ainsi de suite. Llan wigi, mi xedmeɣ musicien deg les CD-nsen ineggura, 2017. U di tmeɣriwin, tcenniḍ yid-sen, amek tafeḍ iman-ik? Voilà, tmeɣriwin ttemyagareɣ tout le temps yid-sen. Voilà, donc ttemyagareɣ toujours deg Dda Ɛebd Nnur i yellan lǧar-iw n Leflay, Ɛmer Ɛebd Nnur. Ḥawla icennayen-agi nettemyagar toujours deg la scène, voilà. Di l'album-ik-nni da yesɛiḍ sebɛa n tezlatin, ncallah, melmi la d-yeffeɣ l'album-agi, 2018, di taggara n useggas-agi? Confirmer exactement, ncallah, 2018 aya. Bɣiḍ lamma 2019? Non, xaṭi, la, bɣiɣ 2018, bɣiɣ 2017, mais en fait, dayen, ncallah, maɛlic, tefkiḍ tizlit si l'album-agi, ncallah, la d-yuɣal. Xedmeɣ chanson akka kan, en acapella. Maɛlic, maɛlic. Ttzuxxuɣ yes-m ar tezyiwin, qqareɣ ulac am kemm, awiɣ d lmektub, tbeddeḍ fell udem, ur tḥusseḍ s leǧruḥ-iw, lḥubb-im d asam, Txedmeḍ tayri-w, txedmeḍ tayri-w, tayri-w. Tanemmirt, ad ak-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, tizlit n tayri-w. Tayri-w, après, c'est un hommage i tlawin, yiwet ɣef tmurt, voilà. Yani akka, newɛed cwiya di l'album-agi. Voilà, la variété, voilà. Bac lkul ddunit ad d-taf liman-nsen deg-s. Voilà, kul wayen i iḥemmel kan. Aya f acu yebɣa, Sufyan, di ccna keččini acu tessarameḍ, ncallah, s yir zdat? Pour l'instant, aql-i la musique, sacrifié ɣef la musique, donc ssarameɣ ad kemmleɣ kan akka deg la musique. U ncallah ad sɛuɣ un album ay d-qqareɣ akka qrib, ncallah, balak 2018 aya, ad nuɣal ar s l'album, ncallah, ar dagi. Ncallah, ncallah, ma d-iffeɣ l'album-agi, mṛeḥba yes-k. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Bac imsefliden ad zemren ad slen acu yellan d ajdid. Tanemmirt-ik. Voilà, ncallah, salam. Ncallah, yid, mek i twaliḍ tura liman-ik yid icennayen-nni nniḍen, llan yid ay yebɣan ad mɛawanen yid-k, bac txedmem duo neɣ ḥaǧa akka? Bon, duo, c'est rare que des propositions, mais llan les jeunes akka, nettɣenni toujours lwaḥid, mais deg la scène, ttproposin-iyi-d akka nettɣenni, mais akken sur CD, je pense pas, xaṭi. Mazal. Mazal, voilà. C'est pas prêt. Tanemmirt, ad ak-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, Sufyan Tagẓut, awal aneggaru. Awal aneggaru, donc, ad wen-d-iniɣ kenwi tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, akk l'équipe, l'émission Mṛeḥba. Tanemmirt. Wa kan ad cekkreɣ Muḥemmed Slifi, netta s yis i lliɣ dagi, donc ad s-iniɣ tanemmirt-ines. Ad ak-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, u mṛeḥba zik, tura ad nsel yid-k l'extrait aneggaru, voilà, deg Ibrahim Ṭeyyeb. Ibrahim Ṭeyyeb, init-as ma tebɣa. Init-as ma tebɣa. Hamu imeddukkal-nneɣ, ncallah, nilweḍ ɣer uqaḍi n tedwilt n wass-a, u ad neǧǧ akked l'extrait-agi akked Sufyan, u nemlaqat di ttiɛadat-nni nniḍen, daymen @untv.dz neɣ /mṛeḥba di Facebook. Ruḥ di lehna d laman. Mačči tikkelt i s-nniɣ, mer ttwaliɣ ad s-iniɣ, ad s-iniɣ amek i tt-bɣiɣ. Yekres yiles umi tt-ẓriɣ, meslayen i d-bniɣ, truḥ ur d as-nniɣ. Ddreɣ-am, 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 ddreɣ-am. Ddreɣ-am f ayen i nesɛedda.